Gimana rasanya popcorn viral Singapura? Yo brother, hari ini aku mendapatkan oleh-oleh dari Singapura, yaitu popcorn Gareth yang lagi viral. Aku sendiri nggak tahu sih ini viral. Tapi gimana rasanya? Setelah aku coba, ini enak banget. Ini aku dapat rasa mix karamel keju. Karamelnya manisnya enak dan creamy banget. Kejunya rasanya gurih, asin dan lebih creamy lagi. Tapi menurutku rasa popcorn ini terlalu kuat, jadi nggak enak kalau dimakan terlalu banyak. Ini aku ada oleh-oleh coklat satu lagi. Tunggu next video ya.